بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten, sslam n Ṛebbi fell-awen. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iǧɛel Ṛebbi, ken-iǧɛel Ṛebbi d adrum, ncallah. Ad ibɛed Ṛebbi fell-awen, fell-aneɣ lehmum. Ad ken-ifk Ṛebbi tamɛict n liser, ncallah. Ad ifk Ṛebbi talaba n sser. Ad ken-iṣer Ṛebbi, iṣer-aɣ dunya wa axira. Ɛunwan dders, ay atmaten, ad s-nsemmi amdan, الإنسان بين الألم والأمل والعمل والأجل. Ṛebɛa maḥeṭṭat i nesɛa di ddunit: ألم، أمل، عمل، أجل. Dagi ddunit. Yella yiwen faylasuf d ameqqran, philosophe, yenna-d: الدنيا أقصر من أن نقصرها. Ddunit wezzilet ulamma ɣezzifet. Ulamma ɣezzifet, walakin wezzilet. Lidalik Ṛebbi di lḥikma-is, di surat Lmulk, yenna-d: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Izwar-d, ihḍer-d f lmut, qbel ad ihḍer f lḥayat. U Ṛebbi yenna-d: أتى أمر الله فلا تستعجلوه. U Ṛebbi subḥanu yenna-d: ولله ميراث السماوات والأرض. Yakk igenwan, lqaɛa, idurar, lebḥur, leḍyur, akk ayen i d-yefka Ṛebbi, kulci ad iṛuḥ. كل من عليها فان. Xaṭer tella lmut, bnadem ad yemmet weḥd-s, tella daɣen nnihaya n ddunit. Kul yiwen deg-neɣ ilul-d, yeẓra melmi d-ilul, mi meqqer yufa la date de naissance, yeẓra melmi ilul. Melmi ara yemmet, الله أعلم. ولكل أجل كتاب. Xaṭer ma yella yiwen lmut illa s ger wallen-is, les repères n ddunit ad ten-yefhem. Ad itbeɛ abrid n sslama, ur tekki ndama. Ma yeẓra ulac lmut, ad yesselwet akken i yebɣa. Xaṭer ulac. Ulac lemḥasba, ulac. Lidalik Ṛebbi subḥanu, akken qqaren s teqbaylit, yella wass-a, yella uzekka, yella uẓekka. Ma yella yiwen yefhem timsal-agi, c'est bon. Meɛna-yas ad ixdem, ad iɛreḍ, ad yejtahed amek ara yetbeɛ abrid n lxir, abrid n sslama, ur tekki ndama. U Ṛebbi yenna-d, di laya taneggarut i d-inezlen, mačči d tinna yettwassnen aṭas, di surat Lmaida, الآية الثالثة: اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Tagi tnezl-d di ḥaǧǧat lwadaɛ, walakin llaya taneggarut i d-inezlen ɣef Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, d llaya i d-yusan di surat Lbaqara, laya 281, anda d-yenna Ṛebbi: واتقوا يوما. Nekkni kul yiwen deg-neɣ ad d-yas wass-is, ass-is meɛna lajel-is. Yenna-yas umedyaz: ṣṣlat f Nnabi ṭṭaher, netta d bab n ccfaɛa, taqsiṭ n lmut ziɣ tewɛer, acḥal iberdan tesɛa, i yebɣu yuɣzif leɛmer, labud ad taweḍ ssaɛa. Ṣafi, iban. Ssaɛa ad taweḍ. Akka, yefka-d xulaṣa. Xulaṣa, xaṭer tamedyazt neɣ asefru neɣ lemtel neɣ yelha mi ara yeddimari si lweḥyi. Yesma d tajaddit yesɛan aẓar ar tcerɛit. Mačči kan akka pipri. La, xaṭer kan pipri, bnadem ad iḍeɛ kra, acu-tt lmut-agi, ma kac menha. Akini, matalan, ddunit-agi ma kac menha. Ili Abu Maḍi d amedyaz ameqqran, ifit ufellaḥ-nneɣ. Ili Abu Maḍi d adib, Paul, meqqer, yettwassen akk di ddunit. Mi ɛerqen-as iberdan. Attention, yella win ma yeɛreq ubrid, yeɛreq-as ubrid ɣer Rebbi. Ya, déjà iberdan ma ɛerqen-aɣ di ddunit, yettɣaḍ-aɣ lḥal. Ya, truḥeḍ ɣer yiwen l'adresse, iruḥ-ak ubrid. I win umi yeɛreq ubrid ɣer Rebbi subḥanu. Netta yeɛreq-as, yexdem tqasidat ṭṭalasim, yenna-as: جئت لا أعلم من أين ولكني أتيت، ولقد أبصرت قدامي طريقا فمشيت، كيف جئت؟ Yesteqsay: كيف جئت، كيف أبصرت طريقي؟ لست أدري. Ur ẓriɣ ara. أجديد أم قديم أنا في هذا الوجود؟ هل أنا حر طليق أم أسير في قيود؟ هل أنا قائد نفسي في حياتي أم مقود؟ لست أدري. Yuɣal as-iqqar: لماذا لست أدري؟ لست أدري. Iɛreq-as ubrid. لذلك الشرع يجيبنا عن الأسئلة المحيرة. Yakk isteqsiyen i yuɛren mliḥ, anda naf leǧwab? Ad t-naf di lweḥyi. Win i ɣ-d-ixelqen, d i ɣ-d-yennan, ifka-yaɣ-d la feuille de route, iwra-yaɣ-d amek ad nɛic ukada. Yenna-yaɣ-d akk ayen iweɛren, iǧaweb-aɣ-d fell-as, mbeɛd iqqar xedmet, d aya. وقل اعملوا, yallah, lxedma. Ad uɣaleɣ. Amedyaz-agi xaṭi, yenna-yas ṣṣlat f nnabi ṭṭaher, yerna ifellaḥen-nneɣ zik ḥercen, jamais ad yebdu asefru bla ma iṣella ɣef nnbi صلى الله عليه وسلم. Akka neɣ mačči? Di tejmaɛt ilaq ad ṣellin f nnbi عليه الصلاة والسلام, bac ad yebdu wawal. Ma yella d ifellaḥen xeddmen tiwizi, ad kerzen, neɣ ad megren, neɣ ad srewten, neɣ ad zzizdgen, qqaren-ak ma terɣeḍ ad tewwet. Terɛed tasa-k, ffɣen-d imeṭṭawen. Ha, tikti-nneɣ face à face. S teqbaylit, sin imeslayen. Ma terɛed tegnawt, ad tewwet lehwa. Lehwa d aman. Ma terɛed tasa, ad d-tefk imeṭṭawen, imeṭṭawen d aman. Sin imeslayen s teqbaylit, ifra kullec. Ma terɛed ad tewwet. Daɣ tura mi d-nniɣ awal, bac ur ntettu ara tajaddit, d agerruj. D agerruj, awi-d les philosophes imeqqranen. Walakin smeḥt-iyi. Ifellaḥen-agi d-iṛebban di ddunit, tṛebba-ten-id lakul n ddunit, tesseɣray ddunit. D acu tettxelliṣ ɣlay? Bac ad tḥefḍeḍ yiwen dders, ad txellṣeḍ ɣlay. D ayagi imi ǧǧan-t-id d agerruj imezwura, Lḥaǧ Sɛid, ad fell-as yeɛfu yerḥem, Ccix Muḥend Ulḥusin, uflan, uflan. Ayen akk i d-ǧǧan, ǧǧan-t-id axaṭer jerrben di ddunit. Lidalika, selmeden-aɣ bac ad nẓall ɣef Nnbi عليه الصلاة والسلام, bac ad frun tameṭṭut, tṣelli ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم, bac ad bdu awal kif kif. Ama d isefra, ad beddun-ten s wawal. Hata wagi mi d-teslam tura. Yenna-yas ṣṣlat f nnabi ṭṭaher, netta d bab n ccfaɛa. Taqsiṭ n lmut ziɣ tewɛer, acḥal iberdan tesɛa. I yebɣu yuɣzif leɛmer, labud ad d-taweḍ ssaɛa. Ikemmel almi s-yenna, tusa-d lmut s lḥerf lba, tufa-d lehlak d ssebba, ur as-zmiren ṭṭebba, Rṣul a bab n lqubba, amcafeɛ d keččini, tusa-d lmut s lḥerf ta, ṣṣura yiwet htawta, ṛṛuḥ yesɛedda lmerta, la d-ttasen lwarata, kul yiwen akken yettmenni. Tusa-d lmut s lḥerf lǧim, a lmumnin i tettḥwiǧim, ɣret Lqur'an theǧǧim, si tmes ncallah ad tneǧǧim, ad tmenɛem si leḥzani. Tusa-d lmut s lḥerf lḥa, nnan-as zik asmi iṣeḥḥa, di bit Allah i yelḥa, ncallah ddnub akk yemḥa, ṣṣlat ɛla lɛednani. Tusa-d lmut s lḥerf ssin, ad ruḥeɣ s axxam n leḥṣin, nekk yakk d lfeɛl-iw di sin, immut Ḥsen d Lḥusin, amek ara nidir nekni? Tusa-d lmut s lḥerf ddal, s yisem ur yelli lebdal, telha ziɣ la tesseɛdal lfaqir akked lɣani. Tusa-d lmut s lḥerf ḍḍa, leḥbab xedmen lefriḍa, nnan-as ayla yis yebḍa, ilaq ṣṣber i lqaḍa, wama ddunit d lfani. Aya. D taqbaylit, ruḥen ar Lqur'an d ssunna, jebden-d, nnan-d acu yellan. Hidin s taɛrabt kif kif, wa s trumit, walakin lmuhim, targa, tala, ansi d-jebden lmeɛna si Lqur'an akked ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ad uɣaleɣ. Iden, lɛebd mu s-yeɛriq ara ubrid, ad yefhem la feuille de route, tban. D acu-tt? Rebɛa i yellan. ألم، أمل، عمل، أجل. Rebɛa i yellan, rebɛa les arrêts, rebɛa. Tura tin-d-cerḥeɣ. Qbel tin-d-cerḥeɣ, ad hedreɣ ɣef bnadem, l'être humain, bnadem. Bnadem iḥemmel-it Rebbi. Yerna ifḍel-it, akken d-yenna Rebbi di surat Al-Isra, الآية 70, 70. Yenna-d: ولقد كرمنا بني آدم. Bnadem, yefka-yas Rebbi lqima, yefka-yas Rebbi ccan, ifḍel-it ɣef kull lmawjudat, ama d lǧamadat, aẓru, akal, wagi lǧamadat, aẓru yettaɣ awal, refd-it anda tebɣiḍ, ad k-yaɣ awal. Ama d leḥcic, nnabatat, ṭṭjur ukada, ama d lḥayawanat, ama d azger, ama d lmal amecṭuḥ, ama d ileɣman, ama ad tafeḍ aqcic amecṭuḥ ad yeẓẓuɣer azger neɣ alɣem. Musexxer, kulci musexxer. Yallah, mbeɛd ad d-yas l'être humain, bnadem, yerna Rebbi subḥanu, أسجد له الملائكة. Adem, asmi t-ixleq Ṛebbi, yumeṛ lmalayka ad seǧǧden i Adem سجود التكريم, tagi d ttakrim. Yenna-d Ṛebbi كذلك: ولقد كرمنا بني آدم, teslam-as i laya. Mbeɛd yefka-yas-d Ṛebbi akk lmuqawimat n lḥayat, yefka-yas lhawa, l'oxygène-agi. Lukan ulac wagi, amek ara nɛic? Yerna-yaɣ-d aman, yenna-d: ولقد خلقنا السماوات والأرض, akid, tagi surat Lqaf, 36, la, ad nruḥ l'aya 30 من سورة الأنبياء, anda i d-yenna سبحانه: أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما، أي فصلناهما، وجعلنا من الماء aman كل شيء حي. Ulac tudert mebla aman. Aman lhan i tudert-nneɣ, ttekksen fad, ttekksen tidi, ttekksen ɛeggu, d lwuḍu, i lwuḍu, i ttjur, i leḥcic, i temɛict, i lḥaḍarat, ḥetta lḥaḍarat, les civilisations bnant f aman. الحضارة الفينيقية f aman, الحضارة الفرعونية المصرية القديمة f aman, حضارة ما بين النهرين، دجلة والفرات f aman. Isem-is Lfurat, xaṭer aman lɛedb. العذب، الفرات معناه شديد العذوبة، كما ورد في القرآن، كما في سورة الفرقان. Yalla. Iden aman, même imeṭṭawen d aman, d aman, ma ffɣen-d lhan, ma ffɣen-d imeṭṭawen, ad tertaḥeḍ. Ṣafi, aman, aman, d ayen imi ɣ-d-yenna Ṛebbi: وجعلنا من الماء كل شيء حي. Yerna-yaɣ-d lɣida, lqut, yerna-yaɣ-d lkisa, tuṣra, yerna-yaɣ-d ddawa, d ddwa, yerna-yaɣ-d liwa, d ssekna, إلى آخره. الهواء والماء والغذاء والكساء والإيواء والدواء. Tigad-agi isem-is مقومات الحياة. أكثر من ذلك, iceggeɛ-aɣ-d imwellhen, imwellhen n talsa. S teqbaylit, lmeɛna-is هداة البشرية, les prophètes, les messagers. Iceggeɛ-iten-id seg umezwaru armi d aneggaru, عليهم الصلاة والسلام, akken ma llan. Ad ɣ-d-qqaren, issinet Ṛebbi, ḥadret ad ken-iɛreq ubrid. Yakk lanbiya, ddalil, yenna-d Ṛebbi di surat Lbaqara, laya taneggarut, laya 286: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. Yak akken ma llan, لا نفرق بين أحد من رسله. Akken ma llan, amedyaz ad uɣaleɣ ɣer ɣur-s. Yenna-yak s lɛehd yellan di Zzabur, leḍyur wid ittferfiren, s lɛehd yellan di Ṭawrat. Ṭabɛan, Ṭawrat ɣef Sidna Musa, Linǧil ɣef Sidna Ɛisa, Lqur'an ɣef Sidna Muḥemmed, Zzabur ɣef Sidna Dawed. Yewwi-t-id asefru annect-ilat. Yenna-yas s lɛehd, d lɛehd, wagi qqaren-as أصل الأصول, Ṛebbi yiwen ur yesɛi acrik. Yenna-t-id Ṛebbi di surat Lanbiya, laya 25. Ṛebbi yenna-d: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Yakk imceggɛen d-iceggeɛ Ṛebbi, yenna-yasen: init i txelqit, Ṛebbi yiwen ur yesɛi acrik. Lmeɛna-agi umi teslam, yewwi-t-id umedyaz, yenna-yak s lɛehd yellan di Zzabur, leḍyur wid ittferfiren, s lɛehd yellan di Ṭawrat, idurar wid ɛlayen, s lɛehd yellan di Linǧil, ṭṭejra d wayen itemren, s lɛehd yellan di Lqur'an, yeldin tiwwura iɣelqen, inzel-d ɣef Muḥemmed, Ṛsul Nnabi ɛzizen. Yewwi-d akk lanbiya, ihḍer-d fell-asen. Yallah, tura bnadem-agi, lḥemdullah, yefka-as-d Ṛebbi ccariɛa, attan di surat Lǧathiya, laya 18, isem-is tacerɛit. Yenna-d: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. U ccariɛa-agi amr ɛajib. Seg wasmi yella bnadem, bnadem-nni i tɛebbuḍt n yemma-s, alamma yewweḍ s aẓekka, ccariɛa attan yid-s, ur teǧǧi ara yakk. Yella i tɛebbuḍt n yemma-s, ccreɛ yenna-yas i yemma-s: ma tuẓ di Remḍan, ečč Remḍan. C'est une faveur. Ih, ɛla jal llufan-nni, izerfan n wemdan, les droits de l'homme. Bdan ssinna, ccreɛ yefka-yas les faveurs, yefka-yas rruxṣa i tmeṭṭut yellan s tadist ad tečč Remḍan. Yefka-yas rruxṣa i tmeṭṭut yessuṭṭuḍen ad tečč Remḍan. I tmeṭṭut yellan d nnafsa ad tečč Remḍan. Walakin, rnu akter min dalik, ccreɛ ad d-iqqar: attention l'avortement. Asseɣli-agi, wagi d aɣbel d ameqqran. Ussan iɛeddan, yeffeɣ-d yiwen n rapport annect-ilat عن طريق منظمة الصحة العالمية, tagi au niveau mondial, semman-as الإجهاض مجزرة بشرية, le massacre i yeḍran, lmeḥna tameqqrant au niveau mondial, f l'avortement, الإجهاض. Awa Rebbi ad d-iqqar yesɛa lḥeqq bac ad iɛic, إلا بشروط, ma yella l'exception, yella الاستثناء الذي يؤكد القاعدة. ما ندخلش في التفاصيل. Mbeɛd ccreɛ acu d-yenna? Ma yemmut baba-s, netta i tɛebbuḍt n yemma-s, yenna-ak rju. Ccreɛ yefka-yas lḥeqq-is di lmirat, di trika, l'héritage. Ad yewret, ɣas yella yesɛa aggur deg uɛebbuḍ n yemma-s. Mais ɛajib. Aw, ayen umi teslam akka ulac-it, ha? Ulac-it la di qanun Ṛṛuman. Ṛṛuman sɛan lqwanen imeqqranen, ha? Di ttarix, lqawanin imeqqranen, qawanin Ṛṛuman. Ulac tamsalt-agi. Di qanun Solon, wagi di l'Iɣriq, Lyunan, anda yella Suqraṭ, Arasṭu, yella yiwen isem-is Solon, yessufeɣ-d lqanun, ack-it, walakin yettu tamsalt-agi, yeɣfel fell-as. Ama di qanun Ḥemmurabi, am yakk lqawanin n zik, ulac lqanun i yefkan azref i llufan i tɛebbuḍt n yemma-s. Ccreɛ yefka-yas-t. C'est bon. Ṣafi, subḥan. Mbeɛd mi ara d-ilal, ccreɛ atan yid-s. Mbeɛd yesɛa lmaraḥil, مرحلة انعدام التمييز، انعدام الأهلية، مرحلة التمييز، مرحلة الرشد، فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم. Kemmel, kemmel, alamma yemmut. Bnadem-agi, di ddunit-is, daɣ ccreɛ ur t-yeǧǧi ara, ha? Yella un guide, atan yid-s. Yebɣa ad yexdem rriba, ad s-inḥebbes. Rriba d leḥram. الآية 275 من سورة البقرة teqqar ḥram. وأحل الله البيع وحرم الربا. Zid, tebɣa ad txedmeḍ العقود، الرهن، التوثيق، الإشهاد، التجارة. Ruḥ الآية 282 من سورة البقرة. D nettat i iɣezzifen akk, أكبر، أطول آية di Lqur'an d tagi, 281. Melmi d-tusa? Après الآية 281 d-ihḍren f lmut. Ad iqqar Rebbi subḥanahu: واتقوا يوما. Ḥesbet, illa wass-a, illa uzekka, illa uẓekka. Xaṭer taqbaylit illa zza, illa ẓẓa. I teqbaylit, zza, azekka, aẓekka, d laxert. Yallah. Rebbi ad iqqar: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Mbeɛd tusa-d الآية 282, ad d-tehder f lecɣal-agi. Slen-s akk les notaires neɣ lmeftiyin ukada, axaṭer tefka-yaɣ-d akk, yeɛni, التجارة، التوثيق، الرهون، إلى آخره. Ṣafi, ccariɛa tefka-yaɣ-d kullec. Alamma k-nnan leflani la yettmettat. Daɣ ccariɛa ur teǧǧi ara, ha? K-iqqar Nnbi عليه الصلاة والسلام, smektit-tt-id. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. Xdem-as lkuraj. Efk-as ifadden. Xaṭer ad ifcel, ha? Yewɛer lweqt-nni, wellah yewɛer. Ad nɛeddi akk deg-s, ha? Ad naweḍ akk ɣer l'arrêt-agi, akk ad nɛeddi akk deg-s. D ayen imi ilaq ad yi-tesmektiḍ, akka i ɣ-d-yenna ccreɛ, i ɣ-d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام. Imi yemmut, d acu ara s-nexdem? Ad t-nezzizdeg, yettalas-aɣ. Wa s-nsels llebsa tacebḥant, lekfen, yettalas-aɣ. Wa neẓẓal fell-as, yettalas-aɣ, ṣalat lǧanaza. Wa t-nenṭel, wa nɛezzi imawlan, wa إلى آخره. Tagi akk, même après, beɛd 200 sna, tebɣiḍ ad txedmeḍ les fouilles, ad tɣizeḍ, i ma tufiḍ lmeyyet, attention, yesɛa lḥurma. Ad terẓeḍ s upukna neɣ s utraktur, xaṭi. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: كسر عظم الميت ككسره حيا. Win yerẓan iɣsan n win yemmuten, am akken yerẓa iɣsan n win yettidiren. Tewɛer mliḥ. Dɣa neḥmed Rebbi ad t-necker f yiwet n nniɛma. Nekkini, wellah, ma ẓriɣ acu lqima-is almi d-yusa yiwen. Macahu. Yusa-d yiwen si lɣerba. Inna-yak: "Xedmeɣ yiwet n lǧrima, ma tesɛa ttuba neɣ ulac?" Nniɣ-as: "Ttuba, Rebbi d-yennan, ulac ddnub ur nesɛi ara ttuba." Wwiɣ-as-d laya i tessnem yakk. Rebbi yenna: "قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله." Ur ttayset ara si ṛṛeḥma n Rebbi. "إن الله يغفر الذنوب جميعا." Akken ma llan, sans exception. Mbeɛd yenna-d: "إنه هو الغفور الرحيم." Dɣa argaz ay yettrun, s acu k-yuɣen? Yenna-ak: "Nekkini sserɣeɣ akter n 30000 n lɛibad." Ixeddem d, ẓram anda? Nniɣ-as acḥal? Yenna-ak le minimum, nekkini sserɣeɣ akter n 30 alef. Ad t-greɣ dagi, ad iffeɣ di lfur, ad iffeɣ d iɣiɣden. Acu k-yuɣen? Yenna-ak d lxedma-inu di lɣerba, tɣerbeɣ waḥed 37 sna-yagi, d tagi d lxedma i d-iṣaḥen. Yenna-ak tura aql-i yusa-d s les cachets, yerwi akk. Subḥan Allah. Dinna ḥemdeɣ Ṛebbi, nniɣ-as a Ṛebbi, lḥemdullah, imi nesɛa timeqbert. A ziɣ aql-aɣ fi niɛma kbira ya. Nekkni win yemmuten, normal. Tella taddart, yella le comité de village, yella imḍebbren, ad ɣizen, wa ad zizedyen. A Ṛebbi, lḥemdullah, imi nesɛa iẓekwan. Rnu wigad yettaɣen, teẓram di lɣerba, ad tekruḍ aẓekka, neɣ ad taɣeḍ, ma ur tezmireḍ ad tekruḍ ad taɣeḍ, mačči akk les immigrés zemren, ila wanda msakit i yeqqaren nesɛa setta sebɛa i ɣ-immuten di ssmana, ur nezmir ara ad nejmeɛ idrimen n l'euro bac ad nceggeɛ. Allah ɣaleb. Ad ten-iḥfeḍ Ṛebbi, acu ad d-nini. Ayɣer daymen imɣaren ttaken ddeɛwet lxir i yiɣriben? Tuɣal lɣerba. Ṣafi, nekkni aql-aɣ fi niɛma. Niɛma kbira, madam nesɛa aẓekka, lɛebd mi yemmut ur yettagad ara akk. Illa wara t-izizdgen, illa wara t-yeṣṣren, illa wara t-ineṭren. Tagi niɛma min nniɛam. Ẓriɣ d-nniɣ awal-agi, xaṭer nniɛam lmalufa ad ntettu. Déjà akken ma nella, nusa-d akk f iḍarren-nneɣ ɣer lǧameɛ. I tagi txuṣ. Ma nebɣa ad nẓer acu qima iḍarren, ad nruḥ ɣer sbiṭer, wigad ileḥḥun s la chaise roulante. Akken Allah, ya Ṛebbi Allah. Sliɣ i ladan, ccix ad d-iqqar ḥayya ɛla ṣṣalat, ḥayya ɛla lfalaḥ. Qqaren-ak anda yezwar wul, s teqbaylit, ha? Ittabaɛ-it uḍar. Wali kan s awal. Anda yezwar wul, ittabaɛ-it uḍar. Nekkni ulawen-nneɣ zwaren-d ɣer lǧameɛ. Aḍar yewwi-yaɣ-id, d aḍar transport. I win akken imeskin ur izmir ara. Akin 20 sna, 30 sna, 10 snin, wallah ma ur yerfiden ara iḍarren-iw. Ad sen-d-yawi Rebbi ccfa, ncallah, i yimuḍan. Ma d kenwi, ad ken-yefk Rebbi tazmert n tzemmurt. Ula ddeɛwet lxir s teqbaylit, yerna Rebbi yessen-itent akk, ha? Dɛu. Ussan-agi yiwet n temɣart tenna-ak ma yeǧuz ad dɛuɣ di Remḍan. Tenna-ak ccix iṭewwel di ssuǧud, ssineɣ ar nniɣ-d subḥan Allah, subḥan Allah, ilaq ad dɛuɣ s teqbaylit. Nniɣ-as dɛu s teqbaylit ur ttaggad. Tenna-ak ih mala ass-agi ad iṭewwel f yiman-is. Tmekta tedɛa s teqbaylit, dɛu s teqbaylit normal. Di ssuǧud ɛad. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ay atmaten, tigad-agi nniɛam lmalufa, tikwal ad nɣeffel, ad ntettu nniɛam lmalufa. Lidalik, Rebbi yenna-d: "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." Tura, ay atmaten, yallah, ad nebdu lmaḥeṭṭa tamezwarut. Alam. Acu lmeɛna-s alam? D lqerḥ. Kul yiwen acu t-iqerḥen. Akken ma nella dagi, ama d lḥaḍirin, ama d lɣaybin. Wa iqerḥ-it tazmert-is. Wa d ttjara-ines meskin, ixdem ttjara ixṣer. Kul yiwen acu t-iqerḥen. Ha, am tmurt-nneɣ ussan-agi, nettɛici lqerḥ. Aql-aɣ di lqerḥ. Aql-aɣ di l'alam على المستوى الحضاري، nesɛa l'alam. على مستوى المجتمع، nesɛa l'alam. Ama deg iderman, ama di twaculin, ama di sbiṭarat, ama nesɛa l'alam. D acu i lḥaǧa? S tmuɣli n tcerɛit, ad ɣ-ijerreb Rebbi s wayen i yebɣa, mačči s wayen i nebɣa. Waḥed. Ad ɣ-ijerreb Rebbi melmi i yebɣa, mačči melmi i nebɣa. Ad ɣ-ijerreb Rebbi akken i yebɣa, mačči akken i nebɣa. ثلاث قواعد تضبط عقيدة الإيمان بالقضاء والقدر. D acu ara d-nini? Ad d-nini mreḥba s tikci n Rebbi. Hada ma kan. Win ixuṣṣen tazmert ad yamen. Ma yeṣber, yesɛa lajer d ameqqran d idurar. Rebbi yenna-d: "إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب." Ayɣer d-yenna بغير حساب? Axaṭer ṣṣber yewɛer, rẓag, Rebbi yefka-yas lajer bla tilas. Winna-d: "وبشر الصابرين", سورة البقرة، الآية 156: "وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون." Mreḥba s tikci n Rebbi. U Rebbi yenna-d في القروح nniḍen, القروح الحضارية الكبرى والقروح جميعا، في سورة آل عمران، في الآية 139، 140: Ṛebbi yenna-d: "إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين." Mbeɛd, tura nuɣal ألم d lqerḥ. Wis sin, أمل. D acu lmeɛna-is أمل? D asirem, l'espoir. Amuḍin, ma ur yesɛi ara asirem, ad iddiguti. Même imawlan-a, ma ur sɛin ara asirem, ad ddigutin. Llan imawlan i iḥeqren imuḍan. Neɣ ala? I ma yella mi ɣ-d-issawel, nesɛa amuḍin deg uxxam, mi ɣ-d-issawel, awit-iyi-d lkas n waman, ur s-nefki ara tameẓẓuɣt. Ad t-neǧǧ meskin 4 n ssaɛa ay yessawal. Ad nettmettkal. Tikwal ma newwi-yas aman, sidi bezzaf. Kul merra awi-d aman, awi-d ddwa, awi-d. Meskin ad d-yas yiwen wass, ad yessuter a Sidi Ṛebbi. Ya, ṣṣer-iyi. Ayɣer sɛeddaɣ-d le message-agi? Bac ad nẓer ay imawlan, nekkni akk d imawlan, ma nesɛa amuḍin ilaq ad t-neḥder. Anɛam ih, d ayen ilaq ad nesɛu asirem belli yesɛa lajer, ur yesɛa lajer, madam neqdec fell-as ukada, ama di sbiṭarat, ama deg yexxamen, ama fi kulli makan. Yalla. Daɣ ma nesɛa amal ad nexdem, i tura yiwen mi yexdem ttjara, ixdem un projet yexṣer, ur ilaq ara ad yayes. Ilaq ad yesɛu asirem bac ad ixdem, ad yuɣal ad yerbeḥ. Yiwen yesɛedda l'examen, ncallah ad rebḥen yakk. Win ixeṣren, normal, ad s-iɛiwed. Qqaren-ak mkul lmeḥna ternu di leɛqel. Akka i d-qqaren imezwura, ur irbiḥ ara sixième, ad yerbeḥ ass nniḍen. Ur irbiḥ ara le BEM, le bac, ad yerbeḥ ass nniḍen. Ilaq asirem. Qqaren-ak zik, ad ten-irḥem Ṛebbi, qqaren, lukan ad sent-isseḥsab ufellaḥ, kemmelt-as tizrɛa. Ih, afellaḥ yesɛa nniya, meskin ad isuffeɣ tayegga, zerriɛa, ad ikrez, ulac. Yerna acḥal t-ittrajun? Iwujilen, at taddart, at uxxam. Llan ifellaḥen-nneɣ zik xedmen ḥaǧa top, qimma. Win yesɛan tayuga, waḥed ɛamayen-agi neẓra yiwen ufellaḥ yerna meẓẓi. T-idker Rebbi s lxir, yenna-k iweṣṣa-yi jeddi, yenna-d yiwen wass di ssmana ad tefkeḍ i iwujilen, i imeɣban, ad s-tkerzeḍ baṭel. Ih, rnivu ɛlay. Wagi mi qqaren التكافل الاجتماعي. Rebbi ad d-iqqar: "وتعاونوا على البر والتقوى". Afellaḥ-agi meskin, acḥal t-ittrajun, acḥal imawen i ttrajun. Ama d imawlan, ama d iwujilen, ama d wigad yettrajun leɛcur, ama même leḍyur, même leḍyur ttrajun ad ččen, ad ččen seg uzemmur-nni, ad ččen si lɣella-nni. Walakin meskin afellaḥ ulac. Qabel yesɛa lkuraj, ur sent-isseḥsab ara, ad iɛiwed, ad d-isuffeɣ tayuga, ad, ila axiri. Ilaq asirem, iqqar yiwen ccaɛir s taɛrabt, iqqar: "أعلل النفس بالآمال أرقبها ما أضيق العيش لولا فسحة الأمل". Asirem yelha, l'espoir yelha. Yalla, tis tlata, المحطة ما قبل الأخيرة، عمل. Daɣ mačči ad nesɛu asirem, mbeɛd ad neqqim. Ccɣel yiwen yebɣa ad ixdem tafellaḥt akini, wellah ar aseggas-a ad xedmeɣ tafellaḥt, netta ihedder kan. La, la, ilaq ad yexdem lxedma, xaṭer illa lamal di ttjara, di leqraya, di lxedma, kullec. Rebbi aɣ-d-iqqar: "Jerrbeɣ-ken, ṣebret, tesɛam lajer, uɣalet ɣer lxedma." Ur ttayset ara si lxedma. Rebbi yenna di surat Ttawba, laya 105: "وقل اعملوا". Ama i ddunit ama i laxert. "وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة". L'invisible, le visible. Rebbi yeẓra kullec. "وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون". Lxedma. Iqqar-as ufellaḥ: "Win ibɣan seksu s wudi, wa s-inin medden a sidi, ilaq ad icrew tidi." Igerrez neɣ ala? Acu i t-ixuṣṣen? Ɛadi. Slan i lecyax, slan i, mbeɛd nitni ad t-id-awin s teqbaylit bac ad fehmen akk lɣaci. Win ibɣan seksu s wudi, wi t-yifen? Wa s-inin medden a sidi, meɛma-yas lqima-ines ukada, Sidna Ɛumer ben Lxeṭṭab, yenna-d yiwen n wawal, dɣa fkan-t-id waqila di lbuyam ussan-agi, yenna-k: إن الأيدي خلقت لتعمل، فإذا لم تجد في الحلال سبيلا التمست في الحرام سبلا. Aɣ-d-iqqar Sidna Ɛumer, Rebbi ixleq-d ifassen i lxedma. Ma ur ufin ara di leḥlal, yezmer lḥal ad ruḥen s ayen nniḍen. Axaṭer lmizirya tewɛer, llaẓ yewɛer, lɛamal, lxedma, lxedma, lxedma. Win ibɣan seksu s wudi, wa s-inin medden a sidi, ilaq ad icrew tidi. Nekfa lxedma, tura taneggarut, al-ajal. Ha-t-an tekfa ddunit. Akk ddunit-agi lɛac ukad ila axiri, mbeɛd Rebbi yenna-d: ولكل أجل كتاب. U yenna-d: وإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Ṣafi, madam aɣ-ittraǧu lajel, ilaq ad nheggi aɛwin, d ayen imi ɣ-d-yenna Rebbi di surat Lkehf, di laya taneggarut, laya 110: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. A win yettraǧun lemqabla n Rebbi, ad iheggi aɛwin ara t-inefɛen di ddunit wala di laxert, d aɛwin ur nkeffu, d aɛwin ur nḥeffu, ad t-yenfeɛ deg uxxam n leqrar. الحياة ألم يخفيه أمل، وأمل يحققه عمل، وعمل يفنيه أجل، وبعد ذلك يجزى كل امرئ بما فعل. Mi newweḍ ɣer laxert, lxatima, ad ɣ-iǧɛel Rebbi si latqiya, ad ɣ-d-iqqar Rebbi ad tkecmem lǧennet en gros. En gros. Ayɣer d-ini en gros? Xaṭer ad nɛebbed Rebbi en gros. Di Remḍan ad nẓalla ttarawiḥ akk. Tura lxir-agi, lǧameɛ yeččur, Allah ibarek lmumin, ma sha Allah. Ma neffeɣ ɣer twizi, en gros. Nettemɛawan. Yakk lxir i yellan di ddunit, yettwexdem s lmuɛawana. Rebbi bac ad iǧazi akken i tettemɛawanem di ddunit jmiɛ, ad tekcem lǧennet jmiɛ. Yenna-d: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها، mreḥba yes-wen, سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله. Uf, neɛya. Xaṭer ddunit tesseɛyay. Limam Aḥmed, nnan-as: متى الراحة يا إمام؟ Yenna-yas: ssufriɣ ddunit-agi. Melmi ad nertaḥ? Amek i sen-yenna? Yenna-yas: عند أول قدم نضعها في الجنة. Ddunit, i leɛtab. Yenna-yas: mi nekcem lǧennet, dinna ad nertaḥ. D ayen mi d-yenna: وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. Mbeɛd Rebbi: فنعم أجر العاملين. Yemmekta-d lxedma-nni-nneɣ, belli leɛtab-nwen ur iruḥ ara baṭel, ad tafem d aɛwin. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.